dua ada dua orang yang mirip sama mirip Zaskia Gotik sama Siti Badriah. Perang bintang adalah duel dari dua penyanyi sekaligus dengan para penggemarnya. Akan dinilai oleh dewan juri kita di sana. Malam hari ini kita akan mempertemukan Anji dan Randa bersama dengan teman duetnya masing-masing. Ya pastinya bakal mirip ya sama idolanya ya. Bisa wajahnya, Bisa suaranya. bisa suaranya. Oke. Mana suaranya? Mana tuh yang biasa teriak yang berisik? Tuh ada tuh. Itu tuh yang di bawah. Ya. Waduh. Ramzi Holik lagi istirahat di rumah. Besok bisa sekolah. Oke. Ya. Yuk anak-anak dong. Kita sambut ini dia, Anji dan Robi. Mirip Anji. Dan yang ini adalah Abdul. Dengan suara mirip Duta Sheila on Seven. Oke. Selamat malam. Yang Anji mirip banget ya. Aku sampai ketuker loh tadi. Ini Anji beneran. Bukan. Sumpah, kira-kira ini Anji. Bukan? Bukan? Makanya ini yang bener. Aku pikir ini Anji beneran loh. Banget. Malah bukan dong. Nih, datang nih, Ageng Kiwi. Bukan. Mirip banget. Oke. Anji, ini sumpah kira-kira ini lu beneran loh. Aku juga tadi salah ketuker loh. Iya. Betul dah. Ini kita mulai yuk. Ini dia, Bola Bintang. Oke. Yang pertama. Untuk pasangan kedua, Silakan dulu. Ya. Ya. Silakan. Oh, ini pasangan pertama. Pasangan pertama. Cie, pakai siput dua-duanya. Siap ya, silakan. Mau nyanyi apa? Apa nih? Nyanyi. Gajah bidadari tak bersayap. Bidadari tak bersayap. Iya. Nah, silakan. Di sini semua bisa nyanyi lagunya. Kita lihat ya. Suaranya Robi. Bidadari tak bersayap datang padaku, dikirim Tuhan dalam wujud wajah kamu, dikirim Tuhan dalam wujud diri kamu. Sungguh tenang ku rasa saat bersamamu, sederhana namun indah kau mencintaiku. Sederhana namun indah kau mencintaiku. Sampai habis umurku, sampai habis usia, maukah dirimu jadi teman hidupku? Kau rasa di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku? Robi. Diam-diam aku memandangi wajahnya. Oh Tuhanku, sayang sekali wanita ini. Oh Tuhanku, sayang sekali wanita ini. Sampai habis nyawaku, sampai habis usia, maukah diriku jadi teman hidupku? Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku?
Setia malam ini ku takkan dapat mencoba untuk berpaling sayang dari cintamu. Setia malam ini ku takkan pulang. Tak usah kau mencari aku demi cinta. Hadapilah ini, kisah kita takkan abadi. Selamat tidur kekasih dalamku. Jangan cepat lupakan aku. Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk melupakanmu. Selamat tinggal kasih terima. Semoga kau lupakan aku cepat. Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk meninggalkanmu. Setia, jangan pernah panggil namaku bila kita bertemu lagi di lain hari. Hadapilah ini, kisah kita takkan abadi. Nyanyi bareng ya. Seperti kekasih. Cepat kau lupakan aku. Kasih sejati takkan pernah sanggup untuk melupakanku. Seperti kasih dan terluka. Lupakan aku cepat. Kasih sejatiku takkan pernah sanggup untuk meninggalkan. Haji boleh bergabung enak. Gila, ayo tanya Stella. Wah, nggak bisa gue. Serius? Ayo Kak Dila. Suara saya mirip gak sama Haji? Hah? Suara saya mirip gak sama Haji? Maaf, Bapak siapa ya? Bapak, oh, saya tahu Pak Mario Teguh. Suaranya tuh. Oh, Bapak itu nggak pernah bahan kekejaman ya? Itu waktu di mana ya? Dulu iya. Dulu. Sekarang udah beda. Beda. Oji Saputra. Tapi bentar, gila. Serius, lo nggak bisa? Susah suara lu. Mirip banget, bro. Coba tadi gimana suaranya? Lagu yang lain. Apa? Gila, barusan batuk. Batuknya habis loh. Repot lu, bahasa agak mirip. Oke, coba dikit. Apabila esok datang kembali seperti sedia kala, di mana kau bisa bercandakan, perlahan kau lupakan aku. Mimpi burukmu di mana takut mencapkan duri kaca. Kau pun menangis sedih, bahkan aku. Oke, semuanya. Lupakanlah saja diriku bila itu bisa membuat kembali mengingatkan berbijak seperti dulu kala.
gimana Kiki? Yang KNG, Adi. Kalau Andy, ayo meeting. Maaf ya, Adi. maaf Salim. Salim, minta duit dari sini minta jajan Ya mirip banget dari kupluknya. Kupluk aja ya Vindi ya. Kupluk aja ya mirip ya. Glowingnya. Glowingnya juga. Terus Krim malamnya sama mereka. iya, pasti sama produk lah ya. Terus kalau yang satunya tuh mirip banget suaranya, terus merdu banget. Aku tuh gimana gitu dengarnya. Vindi, itu sudah incaranku dari tadi. Pasti mau bilang gitu kan dari luar. Nih coba lihat pemirsa nih, kita coba kolase fotonya Duta asli sama Mas Abdul. Mas Abdul coba lihat ke depannya. Coba. Lagi. Emang beneran Duta namanya Abdul Duta. Iya. Oke, Andi juga Duta ya Andi ya? Duta apa sih? Oke, Duta Baswe dia bersih. Oke, silakan. Oke. Buat Rofi ya. Rofi, kamu kalau buat style sama Bang Maji udah oke banget. Udah. Ya. Bang Maji KW banget, bahkan banyak yang ngira kalau kamu tuh Bang Maji. Aslinya, iya. Tapi buat memang termasuk suara juga Bang Rofi juga bagus. Bang Rofi boleh maju. Kembali itu yang asli. Yang itu yang asli. Buat Rofi, pokoknya the best. Aku suka dengan stylenya. Kalau Mas Abdul juga boleh. Karena saya juga salah satu pecinta saya pun dari kecil. Ya. Jadi saya dengar suara kamu tuh sampai merinding Mas. Jujur ya. Suara kamu top banget, mirip banget. Ya. Serat-seratnya dapet. Kalau Mas Abdul the best suara. Yes. Momen virus ini dipersembahkan oleh. Tapi benar-benar tahu, benar. Happy silakan. Aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nomor wabarakatuh. Kevin ya. Kak Rofi ya. Kak Rofi dari saya mirip banget 1000% menurut aku, tanpa cacat, tanpa gores ya. Udah Gorilla Glass juga. Keren banget menurut aku. Soalnya kalau dilihat dari sini maupun dari manapun itu mirip sama Manji menurut aku. Tapi kalau untuk suara belum gitu mirip ya. Tapi kalau ini aku curiga kayaknya Mas Duta ini beneran deh. Coba mana kamu? Coba nyanyi gitu. Seperti Kepetik bintang untuk kau simpan, cahayanya terang, berikan kau perlindungan sebagai pengingat teman, juga sebagai jawaban semua tantangan. aduh. Keren ya? Oke. Bungkus Gitu ya. Oke, ada yang mirip wajah, ada yang mirip suara. Yang Mas Duta kalau ini suaranya mirip, wajahnya juga hampir mirip menurut aku sama masa depan aku. Silakan terbuka. Sekalian terbuka siapa yang juara 1, juara 2. Tenang Rofi. Yang banyak dimintain foto pasti kamu Rofi. Tadi aja kru di belakang salah. Oke, baik. Langsung saja juara pertama yang berhak mendapatkan 1 juta rupiah. Silakan juri. Silakan Happy. Ya, sudah kita tentukan siapa pemenangnya. Dan pemenangnya adalah 1 juta rupiah. Juara 1 diberikan kepada Abdul. Mas Abdul. Keren. Nanti gue duitnya baru loh, itu 100.000 baru loh. Iya, bagi-bagi ya Mas Abdul. 500 ribu ya. Oke, selamat. Kita istirahat nanti kita akan kulineran.